Oye, ¿la gallina para qué cruzó la calle? ¿Para culiarse a un gato? ¡Le voy a sacar la cresta! ¡Cállate, niño! ¿Ah? ¡Voy a acercar con tu madre de pillo en la cara! ¡Te pasás, parado culiado de pillo en la cara! ¡Te pasás, cochino culiado! Cállate, maraca, concha. Ya me caíste. Me duele el culo. Qué rica culo. Espera, ¿qué mierda? ¿Cómo me vas a decir mía Califa, hijo mío? ¿Ah? Te voy a romper bien el orto. Ay, dale. Ahora sí voy. ¡Vámonos! Chumpa, chumpa, hijo de la gran. Sí. Ya está, loco, me voy a la mierda. ¿Ah? Por favor, no me violes. Por favor, no me violes, no me violes. ¿A dónde crees que vas? Vengo. Puta, qué rico, ¿Ah?